ndi aphungu akwathu ankhumba kwathu kundira ndi kumalabada ulemu wanu nonse. Ine Sara Lapken zoyankhula zambiri ndilibe, umboni zimene ndingayankhule ine si zambiri yayi, chifukwa chakuti amunanga palibe chachilendo chimene anayankhula kapena chinachitika mmene amapita. Komabe chimene ine ndinadabwa, koma pa nthawi imeneyo sinadabwe kwambiri, nazakumbukira zinthu zidachitika. Ndibwerera kumbuyo pang'ono, nthawi imene amapita ku North Korea, but a week before, mwina 2 weeks before kunyamuka ku North Korea, anandiuza kuti ali ku office kwawo. Leloli ndifuna ndipange clear office yanga, ndikilinemo ndatenga nthawi yayitali ndisana clean. Ndiye ndifikira ko bemo chedwa, ndifuna ndichose ndikonzemo. Ndiye ndikuti ndemule ndi nthawi. Ati ndikonza akazanga. Zamawo sindikuziwa mwina ndikapita ku North Korea, mwina sindikabwera iwo ine nkoza selewula bwanji. Ati basi muzaziona nthawi imeneyo. Anamaliza zina zotaya anataya, zofunikira kubwera nazo kunyumba kwanga anabwera nazo. Ndi anangondipasa kuti izi usunge. Ndiye basi nani sunango zitenga kuzisunga, sina sigule kuti nzichani. Akunyamuka ngati mawa ku North Korea, nalongezera zonse zofunikira. Anandiuza kuti wallet yanga yosalongeze isale. Ndikuti bwanji maulendo onse mmatenga ndi ndrama muyika kuti ata ndama ndingoyika nthumba, koma wallet yo isale chifukwa ulendo ndikabwera ndiwodala, ndikapanda kubwera basi ndizikakhala konko. Nde ineso nayankhamwa waselewula mukakwatira ma Koreans. Anandiyankha kuti uzazindikira nthawi imeneyo. Nakhala ku North Korea kuja mwina kana 3 weeks kana 2 weeks. Tachoka mene kwa nadusa ku South Africa, anandimbira tabwera kuzaona abwana funa aona Lucius Banda. Ndi anandijambulira chithunzi tili kuno, koma mmene alili achimwene athu ulendo ngovuta, mwina titayambe ndife. Ndi ndikuti mutayambe ndinu ulendo opita kuti uzazindikira kusogolo. Anabwera chama past 7, anafika chama past 7 to 8. Tinacheza pana chama 10. Ndi ndikagone. Akuti iwe ticheze komaliza. Nati muthandauza chani, ine ndokagona. Asanamba kusogosola mali gift ena ndi ena. Azinzawo amene anatumira kuti akapasa zibale yawo. Ndandiuza izi zikupita kwakuti, izi zikupita kwakuti, izi ndrama ndizakuti. Mwina mawa ndikapita ukuje kumaliro. Mwina kubwera, mwina usabwera. Eni yake mzapa sisi. Ndikodi mukuyankhula bwanji. Mawa kunacha nazuka as usual amati 8 o'clock ndikandi kupita ku airport. Nazuka nakozera chakudya mwanthawi zonse. Nikhala pambali pawo akudya. Ndi amandiyang'ana mondimvera chisoni.
nafusa mulanga mundiyang'ana choncho bwanji nayang'ana kumbali Zimesana mic hapo. Zimesana mic hapo. pepani kena kupana bwera phone ya office anayanka adayanka basi anamaliza kudya ata basi ndizipita ndishedwa okay chabwino basi ndine nalo khumodwa ndimene iwama ndiyang'anira anatuluka kuti azikwera galimoto yawo nafusa driver sabwera uzakutengani ati ayi mkazi wanga ndiyendesa ndekha galimoto ndifuna ndikaisiye ku airport anagwisa chichewa choti ikuteteze iweyo nati bwanje andifuna ndikuteteze iwe ndinali wozungulira mutu koma sini maganiza kuti akutanthauza chani zimene ni maganiza mazuwa zimaini maganiza zinthu zina kuti azikwera galimoto anabwerera akazanga tandipasani passport ndikuti kunkhadabe komweko ndikupaseni passport kapena mupitirira nawo ulendo opita ku Bahamas kwamene kanda president ati ayi tango ndipasa passport iyo ndikunkhadabe kumwamba kuyenda ndi ma passport akuti ayi tango ndipasani passport imene izakuonesa pamene tazakhale ine ndinafunsa ngutanthauza chani ati usandifunse mafunso takatenga passport ndinathamanga katenga passport ndikotenga passport ndinazata poti ali Malawi momuno ndathamanga so katenga wallet yawo ija anaisiya popita ku North Korea nati wallet iyo solo mwaisiya ene nkutenga 20,000 nkuikamo nati mukandiguliyeko plante mukamabwera ndanandiuza kuti iwe nakuuza ti wallet usandipasi wallet isunga muli zofunikira zimene utazifune wambiri pompano ndote mautanthauza chani tangopereka passport iyo so napasa passport ndikamba wapo ulendo kuti uzandizindikire ine uzandizindikira ndi passport anakwera sana ndiyang'ane ine anapita nitakhumata ndinapita ku business kwanga anandiuza tifika 2 o'clock kuti taperekeza president akupita ku America ndeine nazoti ngati akufika 2 o'clock pa airport ndeuti nezochita zanga ikamati 2 naneso ndikhaye nditamaliza kuti ndibwere ndachingamira munanga ku nyumba 2 o'clock ijeta kwana sitinalankhula nenso ndinatumiza message kuti mwafika message jaina panga tiki kamosi basi kenako ina ndeuti adipopanda network ndinakhalabe kumalo kumene naliko pakana chamma 3 kenako naisa kuimba cannot be reached nati ndinene kuti battery phone yatha battery kapena ili moyo kenako nangozuza 3 o'clock ndinyamuke nzipita kunyumba mwina battery yatha ndisikangokhonzeka chakudya nakha unyumba kuja makhonza chakudya khonza chamma 7 o'clock 10 minutes past 7 silima yowala my son mwana wanga omamona anandimbira phone amayi ine abe kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera
nati ukutanthauza chani, yankhula mwachangu ndili busy. Anabwerezanso, kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera. Ino ukutanthauza chani mwanawe? Ine ndili busy, abambo ako akhala akubwera pompano ndikukonza chakudya. Ali amayi limbani mtima basi. Ndege ija kukhala kuti yasowa. Nati wanena kuti chani? Akuti ndege kuti yasowa ndikuona ma social media. Ndikuti inu simunaone? Nati ayi sinagwire foni kuti ndikhale pa WhatsApp. Ndikungolankhula ya foni koma sinalowe pa WhatsApp. Komanso kuno kuma zimene ndinayankha ine kumalawi kuno ndege singasowe. Ndege imeneyo ilipo amambo ako abwera. Amayi tukhanga tizoona. Ine nasira chilichonse pati pompo. Kulowa pa social media naona nozima messages zomwe anthu amandipanga forward zambirimbiri. Ine chachitika ndi chani? Ndinasiya kupanga chilichonse basi ne kukakhala. Sinalire sinadani nakhala. Basi paka natina gona. Mamawa kwathu kunalibe munthu aliyense amadikirira. Anabwera pongo zanga akazi, anali munthu oyambirira kufika, amakhala ku 36 Mrs. Bwanali. Ine ndege ipezeka, ine nanyamuka ulendo kaoda zinthu mtown zimene ndimagulisa. Chamma 10. Komabe ngakhale ndimayenda mutu wanga umakhanga ali munthu wamisala. Chamma 10. Nalandira foni ndi brother ena timapemphera nawo pa City Center kundimbira kunyumba tukabwera anthu. Bwerani pompano muli kuti nati ndili kulikoni kwa Chisapo. Ati bwerani pompano ina. Ndege ija mwina yapezeka. Anthu ndekha kumazifunsa. Ndi nathamangisa galimoto. Fika kunyumba ndapeza anthu asegula gate chani. Akuti anali aku office kwa munanga. Ati tinatuma kunchito ndetabwera kuti tizakuuzeni kuti sanabwere ndiye tonsefe tikuyembekezera kumva zosatira za ndege yasowayi. Akatiuza tibweranso musachoke. Pamenepo ndi pamene nonso pano namba kukhala ndi maganizo. Ndege jadi yasowa ndi nakhala pansi no. Kenako ndauma kuona anthu ayamba kubwera. Zitatero no anthu tinagona naulusa president former president Matofu kuti anthu aja apezeka koma onse anali atatisiya atamwalira. Ntauzidwa chonchija nemangozidwa kuti ndinakomoka. Basi unacha usiku umene anthu anakachingamira maliro kupita nawo ku Sunset. Mamawa 6 o'clock poti ife ndi Fasilamu tikatenge thupi lathu tikayike. Nafika ku Sunset nauza kuti sanda ya mulanga tipange organize.
Ndi kumochale kuja kunabwera lamulo loti anthu asavundukule, asayandikire athupi osali mwa kanthu. Ine ndinapempha kuti ndilimba mtima sindilira ndikaone. Anandiuza kuti mwachepa nazo simungaone. Nauza apongozi anga bambo Bwanali, pitani mukapanga identify thupi la amuna anga. Ngati nkhope yawo sikuoneka, anamvala zakuti. Bambo Bwanali anapita ati anauza kuti musagwire musatani anango avundikira nangonena chipumichi. Sidiziwasa kuti chipumicho chinali chawo kapena si chinali chawo. Anathandizira kunyamula tembo kuti ukalowe mujeneza imene anatibwereka so brother ena ake chifukwa anati singalowe mujeneza wamba. Ndi brother amene anazipereka kuti bwereka jeneza. Analituza mukakafika kumuzi mukangofikira kuti aya musakasambise, musakagwire, musakasegule nchikwama mmene chililicho. Ndiye ananyamula bambo Bwanali ndi anthu ena. Tinauza chibale kumuzi kuti akalowe mmanda akalandire mtembo. Ndicho linga choti ndimafuna ndisimikize zomwe bambo anandiuza kuti thupi linangokhala chinthu cha debwe ngati chopanda mafupa. Ndi ndinafunsa chinapangisa kuti chinthucho chikhale cha debwe nchani. Akuti inenso sindikuziwa chifukwa matikaniza ulo kuti titigwire. Koma ponyamula makhala ngati wanyamula chinthu choti chilibe lofupa. Chinangokhala mukachitumba ndipo mthumbamo chinayi cha zipi nkuchisekera momo mmene amafotokozera apongozi anga. Basi tinafika kumuzi kuja kuyika maliro. Anandiuza patatha 2 weeks phone inalandira kuchokera ku area 30 muzapaiza nga identify katundu amene anali pamene panapezeka anthu panachitika ngozi. Ndinapita ineyo fika ku 30 kuja. Chimene napasidwa passport ijaye inena kuti identity ya pamene tazagone. Anayika mu envelope ya khaki. Nalandira then nafunsa munanga anatenga so phone yawo yanganani pali mafoni ipo. Phone ya munanga ndinaipeza koma sinaitenge chifukwa chani. Nthawi imene ndinali wobalalika komanso ndinali wodabwa kwambiri kuti phone kuchoka mmwamba mkugwera pansi. Chifoni chinali changati anthu anachitenga nkuchika mu mtondo nkuchisinja nkuchinyenya. Timasimu kadikaje kupindika ngati kaya chani. Ndinangoyionera chikava. Nachigwira chonchi chifoni chikungo yoyo katima waya paliponse. Basi nachonso chifoni chinali cha tepwetepeso. Nde ine paranso nzanga wina ma families tinaipo khala ngati 4. Nzanga wina anaitenga yamuna akeso ya tepetepe choncho. Ine naisiya. Nzanga wina yonso anaitani anaisiya. Ndinangotenga ko passport. Basi kufikira siku la lero tinapita ku inkale yo yachiwiri yoyamba yachiwiri.
zomwe ndingayankhuleni ndi zomwezo. Zikomo kwambiri kumpanda. Mwakupomphani tingo imira kamphindi kochepa kulemekeza malemu Abdul Lapken. Msemo wa Abdul Lapken usemo ntende kuzokhala basi. Pepani mene ndafotokozera cholinga chathu kuti tikukumbuseni nkhani yowawa yopweteka kwambiri. Tiyapempha ma-members kuti mwina afunse mafunso awiri atatu kuti mwina amvetsetse. Koma chimene ndingafune kufunsa ineyo chakuti